Swadhin kelong ningkan 79 pleng-et aphi ta rihing amei kelele arong. Paklangso along dolong lang kepondet ajok rat atum kacheleng kesung. Diphu Recreation Park arlo Diphu aroi along kedon pet footbridge longle kanglem ajok kreprai. Kardom, neli Karbi Birta thanbang, Sami Sonaris Ronghangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Bharat swadhin kelong ningkan 79 plengtanglo, sita pini arni anta West Karbi Anglong along aphrang asonsi monit atum dothak bomlang. Tamulbari arong asor aphan ke kerosene amelur henlo, rihing amelo. Aningkan achiklo lapen arni lakha damlote ilitum adetpi arta ningkan 79 plengtanglo. Laso apor ahut rong rup, longri longpat lapen havar kachingthur ta kam kethelo. Non ke chiklo along anta hem kachikim damji aphan monit matha bomlo. Chesik chedang bomlo. Prime Minister Narendra Modi Digital India kapamanji aphan mangponlo. Bonta Karbi Anglong arong ke non kai kimi ahut anta rihing amei kave pen ningri nang bomlang. 1951 aningkan Karbi Anglong amahang kethek ahutsi Tamulbari ahavar aphan ta parlo ponlo. Rong along anta rihing amei kepaleji aphan sorkar pen Rajiv Gandhi Rural Electricity Scheme pathik ponlo bonta number 2 Tamulbari, number 1 Atigaon Sarke-ap arong, number 5 Tamulbari lapen Teron arong rihing amei keleji alam anta chethan let lelang. Don 500 ahemtun ke pini arni anta melur seraki henlo rihing amelo. দিন আহি এইখিনি, এই যিটো ৰিজাৰ্ভ, ৰিজাৰ্ভটোত পাঁচটাই আছে, কিন্তু এই পাঁচখনমান গাঁৱৰ ভিতৰত আমাৰ পোহৰৰ ব্যৱস্থাটো নহ'ল। কাৰেণ্ট নাই। কাৰেণ্ট নোহোৱা গাঁও এতিয়া পাঁচখনমান আছে। অন্ততঃ এই পাঁচখন গাঁৱত কাৰ্বি গাঁওখনৰ হিচাপ মই নাজানিম। আমাৰ এইখিনিত অন্ততঃ কমেও 300মান ঘৰ হ'ব। কাৰেণ্টটো নাই। কাৰেণ্ট। কাৰেণ্ট কৈছোঁ, আমাৰ যিটো খানাপাৰা মানে ট্ৰেন্সফৰ্মাৰ, এইটো আণ্ডাৰত মোকে দায়িত্ব দি থৈছে ৰাইজে, কিন্তু আমাৰ আজিলৈকে ৰিডিং চাবলৈ নাহে। কিন্তু আজি যেতিয়াৰ পৰা আমাক লাইনটো দিলে, তেতিয়াৰ পৰা আজিলৈকে আমি ৰিডিঙৰ কাৰণে বহুবাৰে আপত্তি কৰিছোঁ, SDO ওচৰলৈকে গৈ আপত্তি কৰিছোঁ যে ৰিডিং চাবলৈ কাৰোবাক পঠিয়াব, যাবলৈ মোক আমাৰ আগতে ফোন কৰে, কিন্তু পঠিয়াব, তুমি যাবাচোন ৰিডিং লৈ আহিবা। তেওঁ নকৰাৰ বিনিময়ত এতিয়া আমি 5 বছৰমান হৈছে আমি লাইনটো পোৱা। পঢ়া শুনাৰ সময়ত আমাৰ নাথাকে, সন্ধিয়াৰ পৰা নাথাকে, এইটো একদম বান্ধা। 10টা 11টাৰ পিছতহে আমাৰ লাইনটো আহিব। কিন্তু ৰিডিং চাবলৈ আজিলৈকে নাহিল, নাহিল আৰু নাহাৰ পিছতো আমাৰ ডিঙিত এতিয়া মোৰ যিখন মানে মোলৈ বিল এটা আহে, সেইখনতে 12,700 কিমান টকা আহিছে। গতিকে ই সম্ভৱ হ'ব পাৰে নেকি? ৰিডিং চাওক, মোৰ মিটাৰ লৈছোঁ, মই চৰকাৰৰ বেআইনী কাম কৰা নাই। মই মিটাৰ লৈ পেলাই আমি আছোঁ। তেখেতলোকে আজিকো পৰ্যন্ত ৰিডিং চাবলৈ মানুহ নপঠিয়ায় আৰু তেখেতলোকে আমাৰ আগত মাহে সাধে আমাক কয় যে আপোনালোক যাওক, আমি মানুহ পঠিয়াই আছোঁ, কিন্তু আজিলৈকে নাই। গতিকে ই এটা আমাৰ কাৰণে ডাঙৰ সমস্যা হৈছে। আমি কৃষিজীৱী মানুহ, আমাৰ ধৰি লওক খেতি প্ৰধান। তে আমি এতিয়া খেতিয়ক মানুহে 10,000, 20,000, 15,000 টকা আমি একেলগে ক'ৰ পৰা দিম? Bokajan Sub Division angkang number 22 Sarupathar constituency Paklangso along dolong lang kethe keponpidet ajok non rat atum kacheleng kesung nang. Kedamtang Jakhong niphai 23 arni ajo Paklangso athak inglong ajeng anat arve kejang kethe parpik pen Horichanpi alangroi lang kethe-o ajok Paklangso number 1 pen Paklangso number 2 kacheleng adak kedo chek adolong lang ponplinlo. Non neli kedo ke Bokajan Sub Division angkang Paklangso number 1 arong along. Ladak kedamtang 23 arni inglong anatthu pen arve kejang kethepik pen ajok labangso Horichanpi aroi lang nangthelo. Laso lang nangkethe pen ajok non labangso Paklangso number 1 lapen number 2 labangso rongni adak kacheleng adak dolong do, chek adolong do, labangso dolong lang ponpin. Lang ponpin pen ajok non labangso rongni arong nanat kacheleng alangtum sungpik asonsi dolo. Lasi non nelitum pini dak nangkahumri pen alangtum dak rat atum nangchethanlo lapuson helo. je alanglitum labangso kesung keboi alam nelitum aphan chethanpon. Lasi non labangso Sarupathar along kethe keding atum puthot labangso adim humri pen labangso tongsekot kachelengji aphan isi chek adolong sitame kaselam piji aphan si alanglitum nangchiningri. Pi apot ma alanglitum ajon arlo si labangso arong ongdung arat Karbi atum dak chelengdun. Lasi alanglitum kesung keboi alam pen ajoksi alanglitum pen nelitum aphan pachini. Bokajan pen neli Anon Terang, KAT News. Laso ajok non la Rongni kedo arong arat atum natnat kacheleng sungnanglo. Athe rong atovar pulote ajo anerlo ta kacheleng kenangsot. Athe monit akai along majok ta chipu thekthe, komantu apor ahut komat kopi pone kesung kepho nangji. Lasi non jong Sarupathar pen kehaidun MAC abangphu lahai rat akesung alam matha parsik damra tongsekot pen kachelengji aphan isi chek adolong tame kaselam piji aphan rat atum chiningri alam nangchethandun. Kedamtang 2016 aningkan Thangthang niphai 14 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Singnar kachetongdun pen kangpupon Recreation Park a garden pen nursery adak kedonpet ingchin adolong krep ham. Bangso adolong kekrep lake pining aningkan Diphu aroi lang kethe-o pen longle kanglem ajok ihin anatthu dolong akeng krepdun phitlo. Bangso ajoksi labangso footbridge rurailo. Lasi Ongdung Recreation Park along kejui dam atum puthot labangso adolong ave kiruithu kaselam pon pen alon kepi ponthuji aphan arpu kedo asai kam atum aphan choningri pon lapen tovar cholang rinti. Si chek ave den ponpe ra, la mante la cement den ponpe ra dak ingchin ason det bonai pon puson te la-an heavy avedet tahai ave. Wape sita labangso ajoine pen labangso adolong ke kehingno kali, non abang ke labangso peningkan lang kethe-o, labangso aroi lang kethe pen longle kanglom, longle kanglem pon ajoine si labangso adolong along abang ke akeng hinat pon plinlo pusi ilitum thek pon longlo. Lasi non labangso adolong ke bonai ponji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council arideng si dolo. Labangso a-bridge kebonai ponji, kebonai ponpe lake kevangji arni si ilitum thek pon longlo, thek pon longpo. Council asor kopi tong labangso a-step deng pon pone, akimi tong semar pon pone, mante lama tong, kangthur pen semar pon pone lake ilitum mo apor si thek pon longpo. Camera person Stephen Teron pen neli Ratis Rongphar, KAT News, Diphu. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ington pon-ik sinang. Assam Professional Academy. Admission going on in Assam Professional Academy for the session 2017. Civil Engineering and Automobile Engineering, BBA, BCA, MSW, Hardware and Software, BA, MA in Physical Education, BSc, MSc in Environmental Science, BA in NGO Management and LLM. Assam Professional Academy, Bora Service, Guwahati 7. Phone number 9508207595, or you can also contact in 9854236557. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Bad News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvanpilo Asrapto The Talent Show. The Artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote, ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri iknon. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. The Art of Living ahin pen methang aboha mate Havarpi Tourist Complex along methang along kedo atum aphan pen seke kipi asai padopon. Bangso seke kipi along Italy pen thanbang Barbara Ferrando lapen The Art of Living International Faculty Sunil Jolly pensi seke thanpon. Netum Gurudev ke kaphalangno kali, kaiketa kapachingrum abangsi aning kehang. Kardom. My name is Barbara. I come from Italy. I come from a Christian family and I am a doctor. Actually, I study a lot of years, a lot of things to become, you know, to do something good for others and to be happy. Okay. And why I'm here, no? Maybe a lot of people think. Because I'm very grateful to India. Actually, I feel this grateful in my heart, and I want to share my experience. Okay. As I told you, I was studying for many years, looking for happiness for myself and for others. Karbi akhai mate inglong aso akhai atum jutang chubat nim rokom aputhak setame kepachethangji aphansi bor-i ponbom pusi Sonil Jolie pen ningjepon. Halapu Barbara Ferrando setame Guruji along ke Christian, Hindu, Muslim mate dhorom alam pavangve. Monit akai along kopusonsi kepaphrang dun thekjima, lasi kabor-i pon puta Ferrando pen ningjeponthu. Bakaliaghat thana angkang Kabir Dharma Nagar atovar along Jakhong ingkoi ra phli arni kangsam inut ariso aphan dumper gari patong bop pusi Bakalia pen ilitum apherangke KAT News along birta nangpale. Birta kelong ateng ke Bokoliaghat pen kilometer 6 an kahelo adim Longsekjan aso Rajesh Chauhan pu abangphu harlong keroi a-dumper kapatong ajok inut ariso apran damnanglo. Apran kedamtui ariso Howraghat Tilai Danghat arong asor Santosh Kumar Ram pusi keton kelang atum patini pon. Dumper kaparting abangphu kachui puta birta longponthu. A-number kave a-dumper penle kosonsi ingnam saikam atum harlong kaparoi longma puta mekar atum kamanghu alam pherangke aphan than pachini ponthu. Dumper से, हैं? अभी इतना सकेत रास्ता में हमारा गांव का गोरू गाड़ी जाने वाली रास्ता में डंपर चल रहा है, जिप्सी चल रहा है, 10 चक्का गाड़ी चल रहा है, সেইটো হ'ব নালাগে এনেকে। সেইটো ল'ৰা ছোৱালী মৰিব পাৰে, ছাগলী গৰু মৰিব পাৰে। আগৰ পৰা আপোনালোকৰ এই ডাম্পাৰ চলি থাকে বুলি আমি শুনি আছো। না, না, সেইটো চব বন্ধ হ'ব লাগে এতিয়া। হা, সেইটো মোৰ প্ৰণাম, সেইটো। Pini abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.